Phaidi friends song, tai kaisa kwtal job notification nailaino. O job notification phai sokpaikha Tripura Public Service Commission, Agartala, mongkha advertisement number 02/2024. Hwnkhe o jaga friends song, item number 1 o tongo permanent job, jeta senior computer assistant, group C, non gazetted. O item number 1, haiya khe ba senior computer assistant group C non gazetted, o jaga vacancy tongo friends song, number 1 o. UR ni bagwi 12ta vacancy, ST ni bagwi satta vacancy, tei SC ni bagwi charta vacancy. Total o jaga friends song 23ta vacancy tongo. Hwnkhe o jaga bwrwi rokni bagwi teibo reservation rwi rijak tongo, norok abono naina di. Tarpore friends song, omo wngkha, omo bo same no, senior computer assistant, haiya khe bo contract basis twi twlangjaknai. O jaga friends song, UR ni bagwi charta, ST ni bagwi charta, tei SC ni bagwi tinta vacancy tongo. O jaga friends song total 10ta vacancy tongo. Khe o jaga bwrwi rokni bagwi reservation rijak, abono norok naina di. Hwnkhe friends song, o post rokni bagwi educational qualification nangnai graduate in any discipline, mane je kunu stream no lagwi graduate complete khaijak hwnkhe, tei 1 year diploma course in computer jodi norok khlaijak hwnkha hwnkhe norok o jaga apply khai mannai. Tei friends song, desirable qualification o jaga knowledge of Bengali haiya khe bo Kokborok language norok mankha hwnkhe o jaga norok apply khai mannai. Friends song, norok o post no apply khaina hwnkhe PRTC haiya khe bo permanent resident of Tripura certificate tongna nangnai. Tei age limit hwnkha hwnkhe friends song, 21 bosorni simi 40 bosor jora twi norok o jaga apply khai mannai. Tei ST, SC ni bagwi teibo age relaxation tongnai. Tei friends song, o jaga selection process wngnai two successive stage. Ek number hwnkha hwnkhe written examination 85 marks ni wngnai tei interview 15 marks ni wngnai. Tei friends song, omo wngkha written examination ni syllabus. O jaga friends song, English subject ni 20 MCQ question tongnai, 20 marks ni bagwi, tei GK and current affairs tongnai, 20 question, 20 marks ni bagwi. Tei job oriented question o jaga 45 MCQ tongnai, 45 marks ni bagwi. Total friends song, o jaga 85 marks ni written exam wngnai. Tei 15 marks ni hwnkhe interview najaknai. Tarpore friends song, norok apply khaina hwnkhe online application ma khlainai, borokni online application portal o thangwi nai. Borokni website wngkha friends song, tpsc.tripura.gov.in. O website o thangwi norok online apply ma khainai. Norok online apply ma khainai 25/1/2024 ni simi 26/2/2024 ni bisingo. Abo friends song, norok 26/2/2024 5:30, haiya khe ba sarik 5:30 minute ni bisingo norok online application complete ma khainai. Tarpore friends song, norok online application apply khai phuru application fee ma rwnai, jara ST hwnkha hwnkhe 150 taka, jara unreserved category haiya khe ba UR hwnkha hwnkhe norok 200 taka application fee ma rwnai. Tei friends song, norok jara apply khlaina hwnwi uansugwi tongnai rok, norok ang bai kwrwngwi mano screen o rwjak WhatsApp number o. Aswkno friends song, jotono hambai.